Mông anai gơmơi bơni abih bang met wa, ană plơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai klâo čô ayŏng adơi gơmơi anai. Ha čô lĕ gah Phú Yên, ha čô gah Krông Pa, kâo gah Čreo. Klâo boh kwar anai lĕ, kiăng tŭm pơhiăp kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi ƀing tơpul čar tač rơngiao, hmâo trŭn đa ƀơi anih ta. Yua kơ bruă kơ tơlơi rŭng răng ƀơi anih lăm lơ 11 blan 6 anŭn. Yua anŭn tơlơi anai, kơ anai kâo tơña ih hlâo. Tui ih ƀuh, tui kơnuk kơna lĕ lăm lơ 22 arăng trŭn ƀơi anih Hà Nội. Ñu arăng kiăng trŭn tar ƀar anih ñu ƀu brơi, hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi anai? Snăn ƀing găp khăp ing, tơlơi anai drơi ƀuh sa tơlơi yôm kơ jih jang ană Đêga drơi. Yua tơlơi kơbiă mơ̆ng tơlơi hluh pơphao kơtuang hrơi 11 mlan 6 dih anŭn. Ƀiădah truh hrơi 10 mlan 7 thŭn 2023 dih anŭn hmâo sa kơpul ur dreo ti Washington DC. Snăn tơlơi ur dreo anŭn jing kơnuk kơna Mi ñu brơi phái đoàn ñu nao trŭn hrơi 21, 22 dih anŭn ti Dak Lak. Snăn drơi ƀuh hlăm anŭn ñu hmâo klâo kơpul wĕ, drơi ƀuh. Tal sa, ñu pia phung nhà báo. Tal dua, ñu hmâo UN, sĭ sĭ phung pôl quốc tế. Tal klâo, sĭ sĭ phái đoàn ñu, sĭ sĭ mơ̆ng hơdră, mơ̆ng Nha Trang, trŭn ba. Ƀiădah êlâo tơ anŭn sĭt drơi ƀuh. Tơlơi anŭn jing kơnuk kơna cộng sản ñu mơ̆ hing hlâo laih. Yua dah ñu trực tiếp, msĕ si tơlơi anŭn trŭn hlâo tơ trŭn ti Hà Nội. Hrơi 20. Ƀiădah truh hrơi 21, 22 anŭn arăng čang tui trŭn Dak Lak sĭt anŭn. Hrip ñu găn. Yua dah drơi ƀuh, tơlơi anai ñu găn. Djơ̆ ƀiă anai ƀu ƀuh. Drơi ƀuh nanao laih, bruă anŭn. Msĕ si drơi ƀuh êlâo anŭn msĕ si đại sứ quán ti anôk thành phố Hồ Chí Minh trŭn nao ti Krach. Sĭt ngă ñu găn mơ̆n, ti ƀăng jang. Ti Krach ƀôn jang. Sĭt ñu nao găn anŭn, sĭt drơi ƀuh. Ñu brơi kơnuk kơna, công an, police, police anŭn Việt Nam drơi, ană Đêga drơi mơ̆n. Kĭn drơi mơkăn mơ̆n. Snăn hĭn čai tơlơi anai mơ̆ tuh pơphao kơtuang, jing mơnuih. Tơl arăng pia ñu kơnuk kơna mơ̆ mă, sĭ sĭ mơnuih drơi anŭn. Êlâo 40 čô, 50 čô, laih truh kơ 100 čô, laih ƀĕ 100 čô. Anŭn ka ƀuh djăp, ka ƀuh tĭng ôh tơlơi đa anŭn, arăng pia anŭn tuôm klôm mơnum, đa klôm mơnum ôh. Snăn yơh, ñu huĭ. Msĕ si tơlơi anŭn jing phung phái đoàn, phung UN, phung nhà báo thâo jăm kla mta tơlơi ñu tơjuă ngă sat ană Đêga drơi. Anŭn drơi ƀuh, êlâo kơ thŭn 1900, truh kơ êdei kơ thŭn 1975. Êlâo kơ anŭn drơi ƀuh ană Đêga drơi hơdip, Yuăn pia tự do đi lại, laih tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Laih anŭn hmam dê, lŏn ala hmam dê drơi ngă mơ̆ ƀu čih ôh. Kan reng, čim kan reng drơi mă ƀu čih ôh. Drơi truh anai hĭn sĭt ngă, ñu tuh Yuăn ñu pô. Mơ̆ng anŭn yơh, ană Đêga drơi sĭt ngă lŏn pô, ngĭ tơl ba ama tơ sôk pô, anŏ pô kiăng, ƀiădah kơƀah anŏ ƀơ̆ng huă. Mơ̆ čô ngă mơdrŏng sah ôh. Kơ ñu, mơ̆ng Hà Nội dih ñu mơ̆ trŭn hrơi. Mrâo kơ tơpă hrơi 30, mlan 4 thŭn 1975 đôč. Ñu tuh hrơi ñu pia ñu blah miền Nam Việt Nam ñu blah giải phóng ñu pia. Anŭn tơlơi anai anŭn drơi ƀuh anŭn ñu chiếm drơi lăng 70%, drơi kơ 30% đôč. Anŭn yơh, hlă jing ană Đêga drơi lăm ur lăm čar Mi dih. Jih jang drơi ƀuh, djŏp pô hưn dah, yua ană Đêga drơi, ñu pia dân tộc bản địa drơi. Ñu lĕ djŏ bản địa ôh, ñu lĕ một số nhóm dân tộc nhỏ nhỏ thôi ñu lĕ. Anŭn drơi ƀuh kơ đăp mơ̆ kơ hơi drơi lu laih drơi laĭ. Ƀuôn Ma Thuột, mơ̆ng ñu kơ pia. Djă mrâo kơnuk kơna cộng sản đăp mă hă. Lăm mơ̆ ôh. Sĭ sĭ drơi ƀuh sa Ea Tiêu. Ea Tiêu anŭn, tơlơi Yuăn anai tơlơi Đê. Mơ̆ drơi jing. Lĕ sa Ea Ktur, lu anŏ krah Dak Lak drơi ƀuh. Lăm anăn Đêga drơi đôč. Anŭn yơh, tơlơi anai arăng čang trŭn nao xác minh. Arăng čang tŭ tŭm, năm jih jang phung tơpă mŭk anak, phung ñu pia bị hại. Kơ ngă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơjuă ngă sat, ƀiădah ñu găn jih. Drơi ƀuh, kơ ƀuh anŭn krĭng Phú Yên dih. Ñu găn mơ̆. Msĕ si ñu dŏ ngă ba, ngă tư ñu dŏ jih. Anŭn drơi ƀuh anŭn tơlơi anai anŭn ană Đêga drơi anŭn mơ̆ tơlơi hy vọng ôh. Mơ̆ mơ̆ tơlơi anŭn pia anŭn đĭ kơyar ôh. Anŭn ưm anai kâo hiăp mă ƀiă, lăm tơlơi YouTube kâo kơ lĕ. Ană Đêga drơi anŭn tui hluê ană Đêga drơi khoảng 30%, 40% đôč. Còn 60, 70% tui hluê kơnuk kơna cộng sản jih yơh. Yang tui hluê anŭn yơh. Yua dah drơi ƀuh anŭn ñu tay sai, một lớp tay sai, một lớp anŭn ñu pia ñu lĕ mơ̆ tơlơi nge laih. Ñu lĕ mơ̆ tơlơi, thậm chí drơi ƀuh ka mơ̆ tơlơi nge ôh, thậm chí hăng čar Mi drơi ăt mơ̆ tơlơi ur driâo mơ̆n. Mơ̆ msĕ si drơi, arăng pia Đảng Cộng Hòa, Đảng Dân Chủ, ăt mơ̆ tơlơi ur driâo mơ̆n. Hĭn jai drơi dơ̆ng lah, čar Việt Nam, msĕ si Đảng Cộng sản Việt Nam, arăng pia Đảng độc tài, mơ̆ tơlơi nge ôh. Anŭn mơ̆ng anai drơi ka ƀuh ôh. Sa rơdêh, ană kơčô drơi ƀuh yơh, mơ̆ tơlơi ư̆ pa prŏng. Anai hĭn drơi ƀuh một lớp anăk Đêga drơi anŭn đa amĭ ama, amĭ kơna ama kơni laih. Nao ti Bình Dương, Đồng Nai mă bruă mơ̆n. Nao mơ̆n ngă rai, mâo công ty ôh. Snăn drơi ƀuh tơlơi anai anŭn sa tơlơi yôm, lĕ sa tơlơi rơngot. Sĭt tơlơi yôm, anŭn trŭn nao tơlơi yôm. Sĭt tơlơi rơngot, drơi mâo mâo tuôm ôh phung phái đoàn. Laih dơ̆ng tơdah tuôm anŭn, msĕ si hmư̆ ih laĭ tơ̆n, thôn trưởng, laih anŭn chủ tịch xã, laih anŭn si già làng, ñu tuôm phung mă bruă kơ ngăn mơ̆ng kơna cộng sản. Hlâo ñu čang nao tuôm phung phái đoàn anŭn, msĕ si ñu hrăm hlâo laih, laih lu. Snăn chắc chắn msĕ si kơ ƀuh sa video mơ̆ng anŭn. Si sa video ñu laĭ tơ̆n. Tơdah mâo Đảng Cộng sản Việt Nam mâo, ñu laĭ, hướng dẫn, anŭn tăt êlan tơlơi ngă ƀơ̆ng huă, anăk Đêga drơi mâo mâo tồn tại, mâo mâo thâo ngă ƀơ̆ng huă ôh. Tui si ñu laĭ snăn kâo mĭn, kâo tui lĕ kâo tlao yơh či, kâo tlao sĭt tlao. Tơdah anăk kâo pơmĭn anăk Đêga drơi, tơdah mâo Đảng Cộng sản ôh, tơdah mâo mâo chế độ Cộng sản ôh, mâo mâo Yuăn ôh, dŏ hlăm lăn drơi, drơi ngă ƀơ̆ng huă bĕ bĕ. Anŭn yơh. Anŭn yơh, snăn yơh kâo mĭn. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi ñu pơmưč, pơmlŭk kơ ană ƀôn sang ta, ñu mưč mač kơ ană ƀôn sang ta, thậm chí kơ kring kơ mơi ti huyện Phú Thiện, ti ñu laih. Ñu pla pơ blang, ñu ƀing ñu nao pơtô. Ñu tĭng lĕ, pơ ta ană ƀôn sang ta ih, pơ phŭn ta lĕ người làm nông ih, pơ pơhiăp lĕ Yuăn. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội nao djă nao kơ blang ñu laih. Nao pơtô, pơ hrăm kơ ta pla tơ anai tơ anai. Thế là ơi yă ta pla mơ̆ng đưm đă hlâo hlơi pơtô brơi. Yua anŭn ta ƀuh anai tơlơi pơtô mơ̆n. Ƀôdah rah mơdê, ta ƀu lĕ ôh. Yua ta ơi yă đưm đă hlâo ta ƀu thâo rah mơdê, ñu pơtô brơi djơ̆. Ơi yă đưm đă hlâo dih lĕ năm blan sa blư̆ ih. Ơi yă tê čăm čăm tê blĕ anai dih khơ̆n yă čan đôč lăm sa thŭn anŭn. Mâo sa blư̆ ta yua tê ta. Tơlơi phiăn rơnŭk anŭn ta ƀu thâo ôh ngă mă ia msĕ rơnŭk cộng sản anai. Yua anŭn anai ñu yua pơtô brơi ñu lĕ kâo lăng anŭn. Kâo lăng kâo mlâo kơ lĕ ta pô yơh. Ta ƀu lĕ ôh kơ tơlơi pla pơ blang čem pui ta ñu pơtô brơi mơ̆n. Tŏh tơ anai tŏh mơ̆ng anai ñu ƀơ̆ng. Anai tŏh anai tŏh mơ̆ng tŏng kơ anai anŭn kơ lĕ. Dah tŏh mơ̆ng tŏng, tŏh tŏh anŭn tŏh tŏh mơ̆ng anai anŭn kah. Pui ƀơ̆ng hiam. Mơ̆ kâo tơpah rơ̆m sat ih tơlơi anai, tơ si tơlơi lĕ biă. Tơlơi pơtô pla ƀai blang, tơlơi pơtô čem ŭn nŭ, sĭt ngă tơlơi anai anŭn. Ñu pơmĭn anŭn, yôm dih ñu mĭn ih. Anai hĭn ñu pia công nghệ 4.0. Anai hĭn tơ si ñu mở rộng ñu pia anŭn tơlơi kơ ƀôn sang anŭn tăng mâo tơlơi kĭt ta. Ñu pia ñu mở trường tập huấn. Mơ̆ dah trường anŭn ñu pia tập huấn chuyển đổi cây trồng vật nuôi. Sĭt si tơlơi pla keo pơtâo, sĭt ngă anai hĭn tiêu cà phê, anŭn dŏ anai. Lĕ chuyển đổi cây trồng vật nuôi, sĭt lĕ rông êmô, rông ŭn hĕ. Sĭt pia anŭn mâo trường trại mâo kơ ih. Anai anŭn kơnơ̆ng anŭn ŭn săn anŭn čem mă anŭn tơlơi ngă mâo anŭn ngă anŭn msĕ si anŭn čang brơi quốc tế, brơi đánh giá ñu anŭn quan tâm ƀôn sang brơi. Ƀu djơ̆ ôh. Kiăng ta kơ ôh anai ñu mưč. Ñu ngă ñu mưč kơ ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Đêga ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ka ƀu hmâo Đảng Cộng sản ñu hmâo trŭn kơnuk kơna mơ̆ng Yuăn rŏh ñu hmâo trŭn ôh ta. Ta truh ti thoải mái mơ̆n. Lŏn ala ta rơngai, glai ta mơak, čư̆ čan ta prong. Hlô mơnơ̆ng ta lu, bui mơnŭ ta rơmô kơbao ta prơh đôč. Ta ƀu hmâo ngă war mơsĕ rơnŭk anai ôh. Laih dơ̆ng kơtor ta pơdai ih lui pơpơ̆k lui hma đôč. Ih ƀu hmâo gưi pơ sang mơsĕ rơnŭk anai ôh. Anai lĕ kranh lĕ pơmăng khua lăng. Ngă tông, ngă anŭn. Đưm dih kơnơ̆ng ta răng mă kra ih. Čim tơ yơh. Ta wai pơdai tlâo. Puh tơ mơ̆n. Anai hmâo dah. Gŏ bưng ih čem asâo hĭ ñu tlĕ mơ̆n. Đảng Cộng sản. Tơnăn lah. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta, kơ ană ƀôn sang ta ta ƀuh ôh. Mơi thâo ih ƀuh, săm ih ƀu khĭn pơkơdơ̆ng ôh. Mơi thâo ih thâo ih ƀu kơdơ̆ng, săm ih ƀu khĭn pơhiăp ôh. Yua anŭn tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai kiăng ruă ruai. Kơ tơlơi anai lĕ kơnuk kơna Yuăn, ƀing ih anăm tui gưt kơ Yuăn ñu ôh. Laih dơ̆ng kơ lŏn čar ta, abih bang bruă Yuăn ñu sĭ ƀơ̆ng laih. Ră anai kơ ta dưi hơdip anai. Yuăn pia không có gì để mất, không có gì để tiếc. Ih phải đấu tranh. Ih kiăng hmâo tơlơi rơngai ta phải đấu tranh yơh. Ƀu djơ̆ kơ čô mơi đấu tranh, wơ̆t ih či đấu tranh mơ̆n ƀă. Snăn tơlơi đấu tranh anai, ih lĕ kơ tơlơi đấu tranh kâo thêm biă lăp tơlơi đấu tranh kâo lăp mơ̆n anai. Snăn tơlơi đấu tranh tơlơi kơ ủng hộ kơ bruă kơ anăk Đêga, lŏn čar Đêga drei anŭn kơnơ̆ng 30% đôč. Ñu. Wơ̆t ƀing ƀơ̆ng Mi dih. Msĕ mơ̆n lu kơ pơdram hăng tơlơi kinh tế. Sĭt ngă tơlơi kinh tế. Tơlơi kơ čang ngă prŏng sah, čang ngă prŏng biang, čang ngă nao kơ sang. Nah, ƀiădah čang kơ tơlơi tập trung, tơlơi kơ chính trị anai, tơdah nao mă kinh tế, tơlơi mâo prăk, jơr prăk, prăk từ thiện, đa mâo mâo ai tiê, ƀu ƀai tiê. Đa pô nik anai tơkrah đa čar Việt Nam dih anŭn. Mâo čang hlơi ôh, hlơi kơnuk kơna cộng sản đôč. Mi kơnuk kơna cộng sản đôč. Anŭn ñu ka ƀuh ôh mơ̆ng anai, truh hrơi adai ih lăng ƀuh yơh. Hrơi adai anŭn hmam dih mâo mâo lŏ ôh. Laih anŭn Yuăn pia anŭn trời sinh voi sinh cỏ ih lŏ anai mâo trời sinh voi ôh. Mâo sinh cỏ lŏ ôh. Aê Diê ană đe mơnuih kơ kiăng nao, kiăng nao, lŏn mơ̆ mơ̆ kiăng mơ̆. Ih nao lăng wĕ. Ih đĭ ih dêh dâo lŏn klông, ih nao lăng tơ anŏ krah. Tỉnh Đắk Lắk wĕ. Kơ lĕ anŏ Bình Dương, Đồng Nai anai dih. Bui đơi. Pă đơi, bui đơi. Msĕ si tơ anăn mơ̆ si bất động sản, mơ̆ lŏn sĭ. Ih ƀuh mơ̆. Vài tỷ, 5 tỷ, 7 tỷ một lô. Sĭt ngă, ta mơ̆ lŏn mĭ ma, mĭ ta lăm ma ta sôk ta, anŏ ta kiăng ƀu mơ̆ lŏn sĭ ôh. Ƀu sĭ ôh ta. Mơ̆ mơ̆n dê ngă ôh. Thậm chí anŏ čăm dơ̆ng sang anăp. Ta mơ̆ mơ̆ han mơ̆ tâo anăn čăm brem dơ̆ng, han tâo čăm mơ̆ sang trŭn hơjăn mơ̆ mơ̆ lŏn mơ̆. Tơlơi anai anăn, mơ̆ng anai ih ka ƀuh klă ôh. Đơ phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Đơ phung ủng hộ ană Đêga ôh anăn. Ih lăng hrơi tơi ih ƀuh yơh. Samơ̆ ih asăp brơi ih thâo tơlơi anai. Yua anăn mĭt wa ah kơ tơlơi anai lĕ, ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi dleh dlan kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Hiư̆m pă tơ ih lĕ tơ anŭn, a ču, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi ƀuh. Tlâo čô ta thâo lŏn kơ tơlơi bruă ană ƀôn sang ta ră anai. Hiư̆m pă tơ ih kiăng. Tơlơi tơ yŏng tơm brơi. Ñu lĕ ôn ñu mơ̆ thâo ană čem ta. Tơm blang. Samơ̆ lĕ ñu thâo tơm blang brơi jăm ôn nŏ ta mơ̆ ƀĭ brơi. Wơ̆t đưm ta ră hlâo tih lĕ. Ơi yă ta lĕ, lĕ ƀu thâo ngă anăn, tih anăn kơbao ta mơ̆, mô ta mơ̆, aseh ta mơ̆. Ôn nŏ ta mơ̆. Jăm anai lĕ ñu mơ̆ thâo kơ mjing, thâo tơm blang mơ̆. Jăm mơ̆ aseh ta ƀĭ mơ̆. Kơbao ta ƀĭ mơ̆. Đốt djoi ƀĭ mơ̆, lŏn ala tih. Ta mơ̆ lĕ aseh, ta mơ̆, mơ̆ kơbao ta mơ̆ tơ̆ng ta. Đăm lĕ ih mă tih prŏng đơi. Ôn nŏ anai či ƀĭ mơ̆, anai či prăt mơ̆. Ƀiă nŏ lai, ôn lai ñu anai yơh. Tơlơi ñu phă pơrai đôm ta, ih mơ̆ či ñu anai. Ƀiă lĕ thun ƀai rai pă tơ lĕ. Yơh tơlơi dua jŏng lĕ anai anăn. Lĕ mơ̆ tơlơi anai anăn, anăn ƀôn sang tơ. Dê kơtar ƀu mơ̆, kơtar pông ƀu mơ̆. Nŏm dê ƀu pung, yơh đơm lâo ƀu mơ̆. Prŏng phă ƀu suyet ƀu dŏng ơi dê. Ƀuh yơh, ƀĭ yơh, rai ƀĭ yơh. Tơ lĕ mơ̆ lĕ anai, anăn kơ tơlam yơh arăng ta lĕ anăn mơ̆. Mơ̆ tơlơi rŭ rĕč anăn. Lĕ arăng, lĕ ñu lĕ, wĭt yơh, mơ̆ lĕ tơlam mơ̆. Anăn ƀôn sang ta djai mơ̆ ăt kơ anăn. Tơlơi ƀơ̆ng, ƀu thâo kơm, ƀu thâo pơmĭn. Tui ƀĭ Yuan tơlơi, Yuan plư plai. Anăn yơh. Tơlơi anai kơ ƀuh. Anăn yơh. Kơ pơmĭn sem anăn mơ̆. Anăn. Mơ̆ tơlơi anai kơ čang ƀu sung đa Yuan lĕ. Pơ anăn tơlơi mơtô čem ôn mơtô pla blơi, blơi, pla kơtar. Anai anăn đĭ đă ră hlâo anăn mơtô. Mơtô. Tơdah Yuan pia anăn, bri đe pia anăn, măt ƀâo mơlâo lăm čung. Mơ̆ tơlơi rŭng anai, mơ̆ tơlơi arăng trŭn rai anai kơ čang ngă tơlơi mơtô. Ƀôn sang čem ôn nŏ. Yơh, ƀôn sang thâo čem ôn nŏ. Mơtô mơnŏ mơtô mơkăn, tơlơi mơtô sah, kơ mơtô lĕ anăn. Tơlơi anai ngă giết kịch đôč, Yuan pia. Anăn tơlơi Yuan ngă. Anăn ană Đêga tơ anăn. Tin tưởng Yuan mơ̆. Tin tưởng anăn, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆. Đảng mơ̆. Anăn đảng. Đảng mơ̆ sui tơ jing đảng mơ̆ lŏ. Jing đảng tơ jing. Đảng, đảng, đảng áp Yuan, ñu pia nô bánh sắt, bánh sắt Yuan pia anăn. Tơdah ñu kơđoh anăn či čang tơ. Samơ̆ mơ̆ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản ƀôn. Ñu dùng kế hoạch, bất cứ kế hoạch anai, anai. Sĕ sĕ ñu čang mơ̆, sắp tới ñu ta có thể mở đường cao tốc. Lăn tỉnh Buôn Thuột đây. Tơ ƀuh. Lĕ anăn ñu anai ñu mơ̆ lĕ, sĕ sĕ kơ lĕ anăn tơlơi kơ, ñu lĕ, đường Hồ Chí Minh ñu anăn, ñu giáp thành phố Buôn Ma Thuột, lĕ chiều dài 39 ki-lô-mét, vốn đầu tư 1.500 tỷ. Anăn arăng gồm, bao gồm kơ tơlơi đền bù anai dih, ƀiă ñu dih. Brơi ƀôn sang, brơi wĭt lŏn ai mă. Mơ̆ tĭng giáp ƀôn sang ôh. Ƀôn sang mơ̆ lŏn la, ƀă dùng cuối cùng ñu dùng biện pháp, biện pháp cưỡng chế, čăm ƀing tơ̆ng anai, kơnua, Đêga tơ. Cuối cùng anai hrơi anai tăm ƀôn sang tơ tăm ư anh tăm mơ̆ tơlơi mơtô pơhŏk tăm. Arăng čang nao trŭn lăng tăm xác minh lăng. Ƀu brơi ôh. Anai, khua čih. Čang, anăn găp tui ană Đêga tơ tăm khủng bố. Anai sĕ sĕ anai kơ ƀuh anai, ih lâo dih anăn ñu mơdah anăn. Ñu lĕ sĕ ñu lĕ. Ñu lĕ Y Tim anai. Anai. Pô cầm đầu. Lĕ Tim anai lĕ sa čô kơi lŏ, čô kơi lŭt lông ƀĕ lŏ pơtrăt anăn ñu. Lĕ kơi anăn lĕ anai anăn plăk kơ ñu lĕ Y Quynh Ƀuôn Dhap. Y Pher, dŏ tơ Thái Lan. Anăn dŏ yơh. Lĕ anăn lui lĕ anăn anai anăn, sĕ sĕ lĕ Mi lŏ, sŭk đai lŏ. Người có quốc tịch ở Mi đang như vậy. Quốc tịch Mi. Lĕ anăn lĕ Y Sol. Y Sol, lĕ Y Sol lĕ anai anăn. Lĕ kơ Y Mut anai. Anai. Ƀai jing thơ̆ng ñu păn. Anai anăn sĕ sĕ ñu anăn tơdah anăn, drei ƀuh anăn, riêng đơ ƀing đaŏ drei, riêng drei anăn drei ƀuh ƀing đấu tranh drei anăn drei ƀu tin ôh khăn pă ƀu tin. Mơ̆n yơh. Tơ phung mơ̆ đaŏ ôh, phung dŏ tĭng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam 100% ñu tin. Drei ƀuh snăn tơlơi ƀôn sang. Drei xem xét mơ̆, jơ̆ xem xét mơ̆, tơlơi anai, klă biă. Yua tơ anăn mĕt wa, yang tơ ƀôn sang, ih ƀuh leh, tơlơi thông tin ñu brơi, ƀu hmâo minh bạch, trong sáng ôh, sự thật ôh. Yua anăn quốc tế ƀu chấp nhận ôh tơ ñu. Hrơi anai ñu brơi thông tin, pô anai ñu lĕ cầm đầu. Hrơi mơgi lĕ ñu lĕ pô dih, hrơi dih pô dih. Sĭt hmâo quốc tế, quốc tế lăng ñu khŏ yơh. Yuan pia Đảng Cộng sản hiện tại bây giờ, cháu điên nữa yơh. Lĕ tơ ñu. Anăn lah. Anăn tơ ƀuh anăn tơlơi kơ mrâo hĭn ñu đăng đĭ trang mạng ñu lĕ. Ñu lĕ čih čang pơsat ƀing mơi anăn ngă YouTube anai anăn sĭt lên án ñu. Leh anăn lên tiếng. Lĕ čih čang bruă ñu ngă ñu lĕ anŭn mơi vi phạm trang mạng. Ƀuh mơ̆. Snăn. Pơ ñu čăm ƀing thê kơnuk ƀôn sang, ñu thay đổi ñu pia bộ luật, ñu tự thay đổi mă, lĕ ñu thay đổi mă chính sách. Msĕ si anŭn čih čang bruă, msĕ si luật quốc tế ñu lĕ mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Plăk ñu tăm ñu lĕ anŭn phải bình đẳng trước pháp luật, ƀuh ñu sửa đổi ñu brơi anŭn. Brơi pháp luật ñu tŭ ư kơ. Anŭn, snăn tơ ƀuh. Hoàn toàn kơnuk kơna cộng sản anai. Ñu ngă soh jing djŏ. Anŭn yơh. Djŏ jing soh. Anŭn yơh. Anŭn ñu čih čang anŭn drơi đăm tin tưởng đơi ôh. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh abih bang mĕt wa kơ ƀôn sang. Kơ tơlơi anai lĕ tui hăng hrơi tơm brơi. Ta ƀuh mơ̆ ih lăng mơ̆n anai, mă mơ̆ng lơ 21, lơ 22. Hmâo ta rơwe pơđĭ biă kơ tơlơi anih hmâo Campuchia ur krao. Kơ tơlơi plih khua hrơi tơm brơi. Kơ sang Russia hăng tơpul ƀu djơ̆ sang Russia ôh. Jing đang ta ñu tŭ pơplih Campuchia anŭn. Sang Russia lĕ tŭ čar ñu dih. Ñu lĕ, ñu tŭ čar ñu dih ñu. Tui ih ƀuh anai kơ anai kâo tơña ih, kơ tơlơi ayŏng adơi ta. Ñu ur krao gum tơm anŭn hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă, hiư̆m mơ̆ kơ tơlơi anai. Mrô sa lĕ ayŏng adơi ta, ñu ur krao kơ tơlơi ayŏng adơi djai brŭ ñu ƀu nao ôh. Pơ ta anai lĕ Campuchia anai, nao lĕ ñu ur krao hiư̆m pă, tui ih suy luận kơ tơlơi anai. Snăn kâo kiăng thâo lu mơ̆, tơlơi anai, tơlơi kâo ur krao kơ ru đảng phái RMC anai. Ƀiădah êlâo tơ anŭn msĕ si drơi ƀuh anŭn Sarkơk hăng RMC anŭn ký kết hiệp ước, lĕ kơ thŭn ñu, lĕ kơ mlan ñu, ñu ruai, anai hĭ msĕ ƀuh ai khua Sarkơk ñu laih. Ñu ngă laih. Pơ anai nao ur krao anŭn, djŏ kơ ƀu thâo thâo krăn, mă ka djŏ kơ thâo krăn. Mă drơi đấu tranh kơ lŏn ala drơi, msĕ si brơi dih drơi ƀuh ih mŭt, ƀing ih mŭt hă nao iâu ih tuyên hă. Nao ur krao tơ tơlơi kơ tŏk thâo krăn, kơ mă ƀĭt lŏn ala drơi, kơ Tây Nguyên anai ƀu nao ôh. Tơ anai lĕ nao bruă anai, ru bruă anai. Si tui, bruă drơi lŏn ala drơi tơlơi Việt Nam ka dưi mă, tơ mă tơ anŏ, tơ si pia anai Campuchia dơ̆ng dưi mă hă. Tơlơi anŭn mơi dŏ sem lăng mơ̆. Yua dŏ si ngŏm mơi, dŏ pơmĭn. Dŏ sem lăng. Tơlơi anai si ñu či. Laih anŭn mơi dơ̆ng duah. Pô nik ñu kơ čang đào sâu vấn đề Yuan lĕ anai kơ tơlơi kơ thŭn Sarkơk ký hăng dŏ RMC. Laih kơ mlan ñu hlơi pô, ñu pia anŭn đại diện, ñu pia anŭn làm chứng. Laih anŭn kơ thŭn ñu kết thúc, ñu phải ký kết hăng. Anŭn kơ čang lăng tìm hiểu anŭn, si ñu či. Yua laih. Yua anŭn tơlơi ñu ký kết trang mạng hă anai ta ƀuh mơ̆, ih ƀuh kâo ƀuh mơ̆. Lu ñu ký kết ñu mă tơngan drơi sĭt mơ̆. Ký kết lĕ. Tui hăng kâo hmư̆ kâo hiăp hmâo arăng pô ôh, nŏng kơ pô, kĭt kiŏ kơ pô mơ̆. Dŏ čar tơngao anai hlâo dih anŭn yua dah anai. Ñu ký kết lĕ yua dah ƀơi anŭn hmâo Jrai ta. Jrai ta yua Jrai yŭ. Hlâo dih ñu yua ba nước Đông Dương. Ba nước Đông Dương hlơi tách lĕ. Prăng mơ̆ kah brơi. Lào, Campuchia, Việt Nam. Anŭn kơ cách klâo vùng. Mơ̆ng cách klâo vùng lĕ ñu Jrai, djơ̆ hăng Jrai yŭ. Dŏ, jing Jrai yŭ anai lĕ nhập quốc tịch Campuchia, thành người Campuchia. Anŭn yơh, mă mơ̆ng ñu yua anŭn, thủ đô Phnom Penh mơ̆ng tỉnh Ƀuôn Lung lah. Ƀơi anŭn mă mơ̆ng anŭn arăng kah jing Jrai dua klă anŭn. Mă tỉnh jing. Pă tỉnh. Pă tỉnh dŏ anŭn. Samơ̆ tơ pă tỉnh anŭn lĕ kiăng kơ luật quốc tế lĕ ih nhập quốc tịch čar anŭn ih khŏm ƀuôn yơh. Ih ƀu hmâo liên quan kơ lŏn čar ñu tah. Kiăng luật quốc tế hŏ. Tui lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ƀing ñu ta lĕ ƀing ƀu hmâo hrăm hră ôh, ƀu djơ̆ kơ ñik ôh, ƀu djơ̆ hmâo hrăm hră, ƀu hmâo sem lăng ôh, tơ pơñen tơlơi luật anŭn lĕ. Ñu lĕ ta kiăng mă tơlơi lŏn ta pă tỉnh. Ƀơi anŭn črŏk anŭn lĕ. Lŏn Campuchia lĕ lŏn Campuchia. Tơdah ta mă tơlơi lŏn ta pă tỉnh anŭn lĕ, arăng sơ̆ mă lŏn ta tŭng tŭ Sài Gòn ta yơh. Lŏn ta mơ̆n anŭn. Arăng jing Campuchia mă. Hă anai lĕ Campuchia mă lŏn ta, ta mă lŏn ñu. Ta phiăn anŭn. Anŭn anai hă anai ta lĕ kiăng mă pă tỉnh tui hăng ơi khua ta dŏ hơdip đưm đă hlâo adih kâo hmư̆. Kâo ƀu hmâo chính thức ôh, jing ayŏng adơi nŏng kơ pô mơ̆, dŏ mơ̆ng anih anŭn lĕ mă prŏng hơbĭt. Ơi khua ta anŭn mă pôl sang jơnum ană čư̆ lah. Ruă rơwe kơnơ̆ng mă tơngan, hăng tơlơi rô nao rê, dah kơ̆t arăng kơnuk kơna Yuan ngă sat lĕ, dŏ čih anih Campuchia, dŏ lăng brơi. Trại tị nạn Campuchia anŭn lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh kĭ. Kĭ mă mơ̆ng rơnŭk Y Bham Ênuôl dih. Laih dơ̆ng Y Bham Ênuôl dŏ ƀơi kơnuk anŭn. Laih dơ̆ng ơi khua dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Yua anŭn ñu, Y Bham Ênuôl dŏ ƀơi anŭn, ơi khua nao čang ñu. Ñu kĭ laih, kĭ hiệp ước anŭn, kĭ tị nạn, trại, pŏk trại tị nạn anŭn. Yua anŭn thŭn 2001, ayŏng adơi dŏ čih kơ anŭn. Pơ bruă kơ ơi khua ta kĭ hăng MC kơ mơ̆ng rup. Anŭn lĕ ñu kĭ, anŭn lĕ kiăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng nao rê dŏ pơ čar. Rô nao rê ayŏng adơi đôč. Yua dah Jrai ngŏ, Jrai yŭ, jing sa đôč. Kơnơ̆ng dah hmâo tơlơi rơngai kơ dih anŭn lĕ. Ta nao rê ƀơ̆ng, ƀơ̆ng kĭ. Anŭn lĕ. Yua anŭn ta pơhiăp ƀơ̆ng nao rê, Jrai ngŏ, Jrai yŭ, jing sa. Laih dơ̆ng ta ƀu hmâo ayăt hăng anŭn ta ƀu hmâo pơkah phung anai dih ôh. Anŭn, Hun Sen, anŭn, Sam Rainsy. Hăng ơi khua anŭn. Ƀu hmâo ôh tơlơi pơhiăp tui ayŏng adơi ta lĕ kiăng mă lŏn ta pă tĭng. Ngă ƀai anŭn lĕ kơnơ̆ng arăng blah ta pô lah. Dah kâo mĭn anŭn, dưi mă drơi mă. Ƀôdah anŭn, hlơi pô kiă kriê. Mă Yuan kah hrơi adih ta mă adih, kâo mĭn mă ta Việt Nam lĕ, ta mă či lĕ ta Việt Nam lĕ. Mă jing khua mua ta Việt Nam kah hrơi adih. Sang Rơsi kơ kăn brơi lĕ. Sang Rơsi dah hơnai Hun Sen ƀu brơi hŏ. Dah sang Rơsi đĭ ñu kăn brơi hŏ. Yua kơ lĕ, lŏn arăng hmâo pŭt mŏk arăng laih. Arăng hmâo kăng bản đồ laih. Arăng biên giới ih tŭp anih hŏ. Pơ ih lĕ ta tui sang Rơsi, sang Rơsi jao kơ ta, sang Rơsi đuaĭ kơ lĕ mŏk brơi ñu ơ mơ̆. Ta ih kăn ơ. Ta yơh tơ pô tơ pơmĭn kơ lĕ. Wĭ lah hrơi adih anŭn, hrơi adih lĕ lŏn ta anăk Đêga adih mơ̆ mă wĭt tơ lŏn ta Tây Nguyên adih anŭn, wĭt anŭn adih anŭn. Mă bruă wĭt hăng Hun Sen adih ñu. Wĭt lŏn adih, ta ñu dưi hĕ, ta anŭn ta dưi ơ. Ƀu găl ôh kơ lah, ƀu găl. Ƀu čri kơ anai lah. Hun Sen ñu lĕ laih, lŏn mơi lŏn Sơgông anai lŏn mơi, anai yơh. Bơ ih anŭn, ih mă lŏn Sơgông, mơi mă lŏn anai. Kơ ƀuh anŭn, biên giới ñu anŭn anai lĕ. Kơ dih mă, kơ dih anŭn ta lĕ lŏn mơ̆ kơ dih Sơgông mă lŏn ta mă ih lŏn ta. Ih ta mă lŏn ta. Anŭn lah. Hơnai ƀuh ƀing Yuan ñu iâu dân tộc, Bình Dương Đồng Nai anŭn ăn thua kơ anŭn, riu anŭn pih lah anŭn. Ăn thua. Bơ anai ñu iâu anŭn, Khmer Krom. Khmer Krom, ñu đòi kơ Cà Mau dih. Ƀuh yơh. Khmer Krom lĕ ñu đòi Cà Mau. Mă kơ sua lŏn kơ Cà Mau. Ƀing ñu lŏn Yuan, ƀing ñu Khmer Krom anŭn. Cà Mau ñu tŭ kơ anŭn. Ñu Cà Mau gah kơ dih anŭn gah Đồng Tháp dih. Ñu kiăng sua lŏn ñu mơ̆n ñu. Mă mơ̆ng lŏn ñu Yuan mơ̆n ñu. Ƀơi kơ ƀuh kơ ayŏng adơi ƀai khua ta pơtih. Ƀơi ta tŭ kiăng ta hua lŏn. Lŏn ta nao rŭ tơgŭ rơč mă nao kơ lŏn ta ta, rơč arăng tra lŏn ta ta. Ƀơi arăng lŏn ta Kampuchia ñu mă tơlơi nge lĕ ñu. Kơ ñu kơ mrah khua dua ñu hơi. Ta lĕ nao brŭng. Kơ tơi kơ pơ anŭn yơh lĕ UN Liên Hợp Quốc ñu ngă anŭn trại tị nạn mă dŏ tơnăn anŭn. Čŏng čuă, čŏng trôn tơnăn. Ƀơi anăp met wa khŏm tuan ta, ƀơi lĕ lŏn ta ta, ƀơi lŏn ta ta ngă tih Việt Nam. Yua ta nao ur kơ Kampuchia. Kampuchia kơ bruă kơ kơ tơ pơmĭn lah. Kơ ta bruă ta tơlơi rŭng truh anai. Ƀơi nao ur, kơ anăp ƀôn sang, ƀơi pơmĭn kơ lŏn ta ta ngă tih. Ƀơi anăp Kampuchia, anai jing lŏn Kampuchia kơ kơ mĭn, kơ pơmĭn. Ƀơi anai yua tơm brơi tơm tih ta ƀơi yua ai năm brơi lĕ. Yang Yêsu jing ană plơi pla. Anai lĕ ană plơi pla mă jing brơi ƀing tŏk ta. Kơ ƀing anŏ, ƀing mục sư. Snăn kơ ƀing tŏk yang anai, tơlơi. Mơ̆ kiăng čih laih, yang mơ̆ lu glĕ kơ tơlơi kring kơ lŏn anăk Đêga adih. Msĕ si arăng tĭng mơ̆ng Quảng Trị, truh Bình Dương, Đồng Nai, truh Sài Gòn. Hlăm anŭn mơ̆ čih hlăm Nha Trang. Mơ̆ čih Hoa, Huế, mơ̆ ƀing mơ̆ čih yơh. Riêng anăk Đêga ta anŭn dŏ ƀu čih ôh. Ƀu ôh. Ƀu ôh. Snăn anŭn anăk Đêga adih ƀu čang ôh, ƀu mơ̆ lŏn pĕh bai. Ƀu čang ôh, čang dŏ ngă hlŭn Yuan. Čang dŏ ti tlôn sang Yuan, Yuan dŏ kơnăp, Yuan dŏ kơ tlôn. Ih pui Yuan anŭn. Ŭn, pui Yuan. Anai čang. Snăn drơi mơ̆, mơi čang săp tơ ih. Anŭn čih čang, ƀôn sang drơi dŏ ala čar Việt Nam. Drơi dêh gir, drơi mă wĭt lŏn ala drơi. Tơdah wĭt lŏn ala drơi anŭn. Drơi mơ̆ mơ̆ dŏ vùng sâu vùng xa lĕ ôh, drơi dŏ thành phố ah. Lŏn Nha Trang, lŏn Tuy Hòa, anai Bình Dương, Đồng Nai, laih anŭn tơpă anŭn msĕ si thành phố Hồ Chí Minh. Laih anŭn ƀu huĭ dih. Ƀu lŏn ƀu đăm dŏ ôh, tơlơi Đêga đăm dŏ ôh. Snăn. Yua anŭn mơ̆n wa, mông anai hlâo abih mông laih, dua ayŏng adơi tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai kơ anai. Sui laih 23 mơnit. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah, ƀu hŏk ah, ƀu trăp lăng tơdah ih lăng mơi hơră wê kơ tŭm nŭm ôh, kơ tơlơi lŏn ala, ƀôdah hăng tơlơi gum gôp, anŭn ih bình luận, pơgŭ, lĕ ih kah pha lu mơnuih thâo dơ̆ng Jrai New Free anai. Bơni abih bang. Bơni ayŏng adơi.